Nā Anna Granger ngā rohe. Kei Rōkihiri te whaea o te tama. Ka pupuhi te arai tukutuku i roto i te matapihi tuwhera, he taumaha, he mahana hoki te tūwhenua. I raro iho, i roto i te māra, ka meatia e te tama te kuaha o te whārau. Ka rikoriko te puehu i roto i ngā hihi o te rā, ā, ka kitea e ia ngā taputapu e whakarāngiahia ana i runga i te pakitara. Ka pā atu ia ki te tapa matao o te toki, ā, ka tūngawiri. I raro i te pae tētahi pouaka pia, e rite ana te kakara ki tana matua. Ka kūpapa ia, ā, ka takahuri tana matimati i te tapa pūngarungaru o te taupoki o te pounamu. Me rawa ake, ka kati te kuaha, ā, ka pahū. Ka rere atu ia ki te huaki, ā, ka oma atu kia whitikina e te rā. Ka titiro ake ia ki te whare, ā, ka kite atu i tana whaea i muri i te arai tukutuku. Ka kite mai hoki tana whaea i a ia, me te aha, ka menemene ia. Nā reira, ka whanaia e te tama te kuaha o te whārau me te kata hei whakaatu kāore tana paku mataku. Ki te pouri, ki te toki, ki a wai rānei. Anna Granger. Territories. The boy's mother is in the kitchen. A lace curtain billows in the open window, the breeze heavy and warm. Below in the garden, the boy pushes the shed door. Dust glitters in the sunbeams, and he can see tools hanging in rows on the wall. He touches the cold edge of an axe and shivers. Under the bench is a crate of beer, which smells like his father. He crouches down and runs a finger around the wavy edge of a bottle cap. Suddenly, the door swings shut with a bang. He leaps to pull it open and runs out into the sun. He looks up at the house and sees his mother through the lace curtain. She sees him too and smiles. So he kicks the shed door and laughs to show he's not afraid of the dark, of the axe, of anyone.